ole thon thu thar pasal tha rangklinga kan siar le chandon ani a siar dik lo le ti dik lo kan nei le nge anga a nual thei zonga min tong khum lowa min fui le thin turin kangen chewane tin channel WhatsApp group siam ani a group a hian faksel na le thuron te kan ngai thla thei rengani tin group a du chuan a noya link kan da khuan in lo joy me don nia pasal tha rangklinga then khatna riang tlang kho zolbu ka chuan tlangwal tele zolbu kai tir rol thar panga te chu an thu thapa valupa rokhelan thu soimol mola an rol thar zolbu kai tir te chu zolbu kom dan le tlangwal chuak tir an angin tlangwal ti tur le ti lo tur te nun dan moi le tha te a fa mola a soi zo lama chuan khokhat wal sa le ralma tang ho tur an ni thu le in potlang taka an om ho theinan zolbu kai tir te chu in buan turin atita a tlangwal te chuan chu in buan hun chu ngaklel takian an lo thlir thap boka chung zolbu kai tir te zinga rol tharwa khawle dol kai zet upa rangkhoma fopa rangklinga chetla musak chuan an ring an fan yaka alano pan angaya apum rualian zechu khomi te ni tin mu thin ania wangin tu soile I lo lem lo ma se atha ruinga zia le a huai sen zia chu mi te soilo ani zo ma zolbuk an rial u zan po chuan zolbuk bo bela chuan pathen khat an bok fara then khat phei chu zolbuk chunga lutin tlangwal ho kara chuan in buan hun ngaklel takin an thuve thap boka valupa mau khela chuan khaile naute u tu tenge in buan masadon cheu a hantia rol thar te chu an ngoi thapa valupa mau khela vek chuan abur tan nan tlangwal pakhat kha lo chuak se kan zolbuk kai tir rol thar te zinga hian adu uber han thur chuak te se atile ta tlangwal pakhat hi nui vur chungin aron tho chuaka rol thar te chu a thlek golden dena rangklinga nge mei chu a thur chuak tanal mai rangklinga chu a then suga no pan te ta zolbu kai phachin ni ve alo chak em chin chu ataka tongin zolbu ka achuang kai ve ta tlangwal te in buan lai zolbuk bang ong atanga an bi thlak thin lai te chu mitthla wai uain valupa mau khela chuan apuan ven konga in seltirin khaile a han ti ta thaka tlangwal chuan rangklinga chu a phoi ngal voka tlangwal ho chuan a tha ala no deuh aniange an lo ti sak sapa rangklinga ero angai na hrelo takhian ala ding ngoi vunga no pan te ta changa an lo ngai ro puile an chung en zolbuka tlangwal te in buan thin kha hetianga zolbuka meu in buan tura ading ve ta mai chu mak atiin aham hai mane valupa mau khela chuan kha rangkling I in ringmo khaile kati chuan tha thla oi mia lawania a hantia rangklinga chuan ole ka hria thei top ka han chu avenge tin a then le suka valupa mau khela chuan khaile a han ti le ta thaka tlangwa chuan rangklinga chu phoi le vok hi a han tuma ma se alo ngat tatlut mai phoi tumin a han soi thina zolbuk chuata chuan zunga kai ta emoti mei tur hian rangklinga chu ading ngetlut mai si chu ta le rangklinga chuan keive o tin thapuine mewa chanla in tlangwal chu a phoi ta voka tlangwal then kha chuan mak antikher mai ma se ama hre chiang tu te chuan tlangwal na zong le mi ani to lo ti an thakhiawa rangklingan a phoi ta po su maka an ngai lem lo ne valupa mau khela bok chuan
a in din nei tir le ta an puan ventlanga in selin a han khaile le ta thaka rangtlinga chuan phoi mai tumlovin atang khonga chuti lai tak chuan mual sira in pakhata tangin meiche che thom alo chuak ta phut mai zolbuka omte chu an hoi sha loma chutia are thiap lai chuan silai alo puak rele ta dur mai le zolbuka mi te chu an pengal suawa then khat chuata an boka then khatin tlan chu an tum boka zolbuk bangteng popa silai mu lo lu chuan tlangwal then khat a thal ngal phunga rangtling apon chuata bo hi a han tuma abuan pui tlangwal chuan alo la chel ve ran meisia thoklokin abuan pui pa chu a choi nola chuata chuan keu dotin abo bet ngala abuan pui pa la chuan a in sual pui tai mo tin le thal tumin ala tang fathunga rangtlinga chuan akut pania chelbetin atak sari na nen abo ne em mai le ngala silai ri are chia tia chuan rang taka thawin zolbuk bo bel lama chuan atlan duk ngal zoka zolbuk bo bel chu zuan khumin zolbuk kotsir thlangama chuan azuang thangal zoka chu vele silai alo puak rele ta dur mai le rangtlinga chu oya chuan atol thlazur zura ralin zolbuk an ka ron ri dur chu a ruaya oi kina chuan ding chatin midang om velo ngai changin ading le hleka aralin zolbuk an bei thom ba thom dang eng ma ria tur a om lo wangin a om na chu aral muanga angaya lal in kom thlanga chua chole tumin a che chuak le ta riang tlang kho zolbuka walro te chu an thal phung to a silai ri are fel nu chuan pon lama tangin o riam shroi changfal hian riang tlang walro te u ma ni nun luta in ron in pedu ani chuan lo chuak ro in ron chuak lo ani chuan zolbuk hi kan hal nan don cheu ni a ron ti tamaya zolbuk chunga walro te chu an mang ang takher mai then khatin in pe kan duwa then khat ero in pek ai chuan thi an thlang soka walupa mau khel chuan nau teu in thua hunani e in pedu te chu in pe ula adu lo zong kan omang kan ni mai tur la ni tu ma in dem lo ngu o alo tia tangwal som ni vel za chuan zolbuk chu sanin mel makuta anin peta a riang tlang wal rual anin pek nu chuan in pe ve du lo te chu an hal nan ta riang tlang lal ina po mel ma te chuan chet an tho na nge mai lalpa sai ngur chu a chip sama thamin an nuk chuak dora lal nu le lal fanu tleirol chuak tir than chingi te po an ron nam chuak noka rangtling pa upa rang khom po lal ina tang chuan an ron nuk chuak ve boka rang khom chuan tu lal khua le tuitenge mo india lal chung kwa me po zalawa in nu su dor mai ni atilek leka an zinga hotu berni om tak chuan rul mun lalwan uka pasal tha bual uka kani e kan lalwan uka phubal tur lokal kan nia in lal sai ngura ti sual in tur me kani hi ngoi renga in om lo ni chuan in thalngal top topang ati chang fala atong kau che dala chuan ati mai lo le ti po riang tlang le upa te chuan an rathiam ngal maya lal sai ngur chu akun tloka in lal vanu ka chuan fin kherek chuin kan nem lai hun ngakin aron futa chat animo athil ti man hi ala mu ve khopang tin a in hum ru ve ngota riang tlang khopasal tha rang ki male a thui ruai bik tlangwal somthum rual zette an ram chua lana an khuwa riang tlangin run an tok tamai hi an lal sai ngura tong chan po ania khomi puite in nem na ber po pasal tha rang ki ma ngat sela hetingot hi zong kan ni lo tur ti ani veka khoi ilo kala tu ni khuate
sali ral beini khua po tuna pasal tha sang kiman a hruai tak anaute hi a hruai lor berate an nia an zawa hian tlangwal na ran tan chuan chai buai lo thlan om jok tur vek an nia khua an om lo lai taka rul mun kho ho lo lang po hi rul mun ho van nei na ani renga ma se rul mun khotlang wal te po hi an kho che vela chuan duai lo ve tak vek an ni hloma ruang zon in chu ni khua po khodang te ne thailo chak tak tak clear an ni ve thawane rul mun pasal tha bualu ka chuan ko mo bol in omani chuan ke hi min ma chon ngal zelang dam in la du ni chuan ka thu in zom turani ang ti churin lal sai ngur ma tak chuan ading tawa lal sai ngur chuan idu chu ti role kalu emni idu chuan la role ma se ka khomi te ro tina ho suang che tin a khomi te chu a thai ang anga hum ram atuma pasal tha bolu ka chuan ilu la tura local ni ila tuna hian i trong zu azua to lo topang kan ron kal chan ka soi ma in i ro lu zong lalnu hi lak tirla tin i khomi puite hne na hian ro lu an nei ang ron da khom turin sil bokro atile ta khura lal sai ngura chuan ka ro lu te chu ka pe ang che maro chu khomi te ta le zel ero lak sak lo ramro tin alo ngen le ta bualu ka chuan beng thal topin sai ngur idu thua tur kanilowe i khomi te hi sala ka ruai vek mai tur asin ne inti thunai faran hian a han tile ta lal sai ngur chu muang cha nga thawin atnar chu a thi zoya upa pakhatian lalpa hetia tor rep ai chuan khomi te chuan an nei ro hlu ron kengwat mai se ro sum te chu kan thok chuak le thayalom nun na ero kan hlo chuak zo silowa i khomi pui te po hian anin huam emang alo tivata rul mun wal rol te chuan riang tlang khomi pui te chu lal tuala anron ruai khom veka tlangwal then khatin in tina lutin ro hlu an huang an khom boka lalin po ro hlu an zon lalama an lepse ne kher mai rul mun tlangwal zong te chuan zolbu kang khuvut vut chu kalsanin lal ina anron kal khom ve ta rang tlinga po lal in kom thlanga thei hai kung lian zet phe na biruin rul mun wal rol te chetla chu a thlir reng boka khochunga in zong an dap vek nu chuan ro hlu an la khom po a thanem kher mai tlangwal som rol phur tok vel hi ania pasal tha bolu ka chuan rul mun tlangwal mi som sari vel zet te chu au khomin lal tuala chuan an ding thupa bolu ka bok chuan riang tlang lal sai ngur ifanu hi kan hon dona kan lalin alo en ko sok to don che ni tuna hian i khuwa te hi rul mun khochia choi khuwa in ni tong akha tokin kan tlangwal ten lon kal thin dona andu in ti saklawa komo in lo bol ani chuan ifanu in atuarang chuti chunga in la thadu lawani chuan in kho riang tlang hi karon haldar vekang pasal tha bul ukan thua soi to reng atinge nge thin ti po hi lo hrete lang che naute u lalfanu kha man ula ikalang ule a han ti teng chuaya tlangwal te chuan lalfanu than chingi chu manan han tunga lalnun lo ko betin than chingi pon chuan anu chu pomin kanu kadu lo minsel tlatro kapa ka kaldu lo tin atre chuak chula riang tlang lal tual chu lalnu le lalfanu treri chulin alu akhat ani bere khomi puite pon eng ma ti thei nei silovin an lo thlir tloka lalfanu mel tha le ngil nei nulat po la remang lo ril thiang lim zet rul mun tlangwal ten manan han tum chu an khongai luata an mitui aluang zoi thei hiala lal sai ngur po in ti pachang theilovin tlangwal te u ka fanu hi zong ruailul su
ka fanei chun ania a aya indu du midil zok mai ro tia ta o tua win rul mun pasal tha bol uka ke a domin angen ngoi boka bol uka ve thung chuan nuivur vurin inei ro hludang te ain I hlut ber I fanu nge hi kan hruai nge anga yane khati khopa I ueni chuan rul mun lal thu I oi hle angai bok don ani kha chuti lo chu I fanu chunga thleng tur hi I du dan ani hau lawang tin a han vo zui boka tlangwal te chuan lal fanu than chingi chu anu nen anin kuana ta an han phi then hloka chuti lai tak chuan rul mun tlangwal te u thla ngal ro ti thom an hriat rual chuan mi pakhat chak zeta ron tlana ron zuang kang zok hi an mungala lalfanu than chingi pot tu te pani chuan an thil mu nu nun ber tur an muani ti hrelovin an kho mu athim ngal muka chu vele rul mun tlangwal te chu chengal suawin riang tlang rol thar dolkai zetina rul mun tlangwal pani asa thluk nuwa lalfanu akai tholai chu an hual thapa pasal tha bol uka chuan tlangwal tu nge mo ini le nangma maya lalfanu ron chan tumngam chu mi huai sen tak zong ini don kha maro chu huai sen hun I hriat lo luata khual thang man lovin kasiam don ta cheni hi ilu kalak main tu nge I ming mi han hril reng te ati chara rul mun pasal tha boluka chuan a hlau lo hle a thin a phu ai lo ani ti hria takhian thamuan mel le lulul mel zetin riang tlang rol thar lam chu a pan chera chuti lai chuan lal sai ngura lo awin rangking tlan chewat ro bol uka bei tur tan chuan iru ala no lutuk tlan wangla I ute zuk zong ro tin alo aw chel chula lal sai ngura bula thing thi a upamin rang khoma chuan ka fapa pen khat pon itlan che tur ani lo mi pa fa in damrei kan tum hleinem iron zuang lu ta sa I tangral rei tur ani ang tlan che mai turin iron zuan lu lo kha tin alo aw ve thunga riang tlang rol thar dol kai zet rangklinga chuan a chem hum ru soin rul mun pasal tha chu alo machon ve rana pasal tha bolaka chu then sukin rul mun lalle a upa te chu an thu ain mulawani mo pakhatin tlan chero atia a hring tu pa zokin tangral rairo alo ti ve thunga lal sai ngur nang hi he rol tharpa hi ini zok hial lo mo deu so zathian a han ti le a rangklinga chuan atu zok fa po ni la rangklinga kani thoe lokala miron machon role alo ti ve chera pasal tha boluka chu ron tlan thutin rangklinga chu sa fu nge tumin aron vei ngal fura rangklinga po rang tak takin alo person ve boka ma se kulkai pasal tha ralu po som chuang ai to bual u kalaka chuan aru ala no de udon ani mela bual u ka bok chuan na zethian availe fura rangklinga chuan a chemin loin tang ve bok ma se bual u ka chem vai na zet chu adang ding zo lo ani bere kina phai chuan bual u kan a chem avai ruala rangklinga ke a han pe zo chu inveng man lovin atluta tuala bual u kan rangklinga lu sa phel phok tuma achem aveile chi chu rang lutukin rangklinga chu alo lum son zawa bol ku chu nui tutin nawa rin ai takin iche rang zek mai ka ti ke bol u ka hi mitong lo ni la khual kai pasal tha ilani don khopi ma se bol u kan avei to reng an lu alak sak nge thin awangin Ivan duai hle mai ati chia rangklinga chuan a ngong zona aron vei vung ve ngal fura boluka chu rang lutuka kun zoin rangklinga dinglam nak nem zona atak a chem hriam zet chu alo vei ve ngal zoka rangklinga po rang lutukin a person le ngal zo boka ma se
rul mun pasal tha bol uka sem laka chuan ahim man tatlat lo mai saipir khap chen vel zata thuin akak duaya akut veilamin ahup ngal vat boka aliam chu talpui rengmi ani lo ti po a hrechiang kher mai ma se abei to a atop thlen pui atum hle thawa chuti lai chuan lal sai ngura lo aw le in rangting tlan chemei ro alo ti tuara sutia lal sai ngura mang ang aw thom hria chuan pasal tha bolu ka chu a hlim zok hle emoti tur khopian anui lui le ta war poka lal sai ngur inaw hi tlan che thei ani to lowe anak ne ma tak liam anei to ni cherang thret lo phaise ari lo wai pur to nge yang hetianga naupang lani si a huai sen ro hle mai tu fa nge mo ani le ati zom zata upamin rang kho ma chuan ka fa nge yani kha hriang tlang pasal tha rang ki manaw rang tling anget ani kha yoi lo ani chuan kei an pa rang kho ma hi mi han fiala ti nia hun rem sang zonga kan tolani lo chuan keile ka fa te hi tol kirin kan tlan chengai lowang alo ti ve thaka tikhan pasal tha rang klinga then khatta kan lo chiar zo vele ta